Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane videonun tanıtımını yapacağız. Baştan söylemek istediğim bir şey var. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ya da takipçi olabilirsiniz. Burada izleyeceğimiz video GTA 5'te bir uçak filmi, yani videosu. Uçağın böyle motoru alevleniyor galiba. Yani normal ekranda da göstermiş. Üstünde The Movie yazıyor. The Movie. Şimdi videomuza daha çok sıkılmadan başlayalım hemen. Bir tane airport var. Uçaklar ya, o vay, limuzine bak sen. Nedense GTA 5'te uçakların sesi böyle oluyor. Değişik. Bir tane jet uçak var. Limuzin yine duruyor. Durdu şimdi. US Air Force yazıyor galiba. Adam geldi. Telefonuna baktı. Ya şimdi telefonda bir şey yapmıyorlar ama ekranda da bir şey yok. Ama yapmış gibi yapmaları biraz iyi olmuş. Şimdi gidiyor uçağa. Kapıyı açtı. Bindi. Ayarlıyor. Uçağa binildi şimdi. Kadınlar konuşuyor, bir şeyler diyorlar. Yağmurlu havada genelde uçakların kalkması çok tehlikeli olur ama. Vay, uçağa bak sen. Yani videonun buraları biraz kısa, yani uzun. 10 saat böyle havalimanına girmeye çalışıyor. Ha, şimdi girdi. Ha, tamam. İçeriye kırmızı bir şey girdi ama nedir anlamadım. Kuleden uçağa bakıyorlar. Burada da bir şeyler diyorlar, uçak kalkacak diye. Işık yakmışlar. Daha demin farklı yerlerdiler ama önemli değil. Şimdi bir şey oldu daha demin. Ha, uçak kalkarken motoru alevlendi. Ön izlemde de bu vardı. İyi de var. Alarm yanıyor. Pilot uçağı kontrol etmeye çalışıyor galiba. Vay be. Herkes çok zor bir durumda. Yani uçaklarda en çok korktuğum şey zaten motorun alevlenmesi. Koltuklar falan. Adam uçağı zor kontrol ediyor valla. Şimdi itfaiyeciler bindi arabaya. Heh. Kapıyı da kapattım. Gidiyorlar. Normalde de dışarıda itfaiye arabaları görmüşseniz belki tek kedi ya da yangın için değil, uçak şeyler için de olabilir bunlar. Yani mümkün. İniş takımlarını açtı. Tekerlekleri. İçerisi bayağı bir oynuyor böyle. Düşüyor ama iniyor ha. Yani pek inebilecek bir duruma benzemiyor. İnemedi bence. Kesin inemedi. Oh. Bayağı fena düştü ama. Dedim inemedi diye. İtfaiyeleri gelmesini beklesinler hemen. Ya da yandaki şu genelde olur ya böyle. Böyle hani kapak açarlar ya. Ama şöyle bir şey oluyor GTA 5'te, ben gıcık oluyorum. İkide bir uçaklar düştüğünde kanatları yerinden sökülüyor. Normalde sökülmez ama. Video bitti galiba. Uçağa şey yapmaya geldiler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz baştan söylediğim gibi abone olun ve
like atabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. Diğer videomu izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.